Andy Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Un saludo, televidentenan. Ami ta Shermila de la Cruz, direktamente for estudionan di Andy Productions and Promotions aki na Kòrsou. Nos ta pasa di inmediatamente pa nos promé informashon. Awe e mundu di polítika na Kòrsou a wòrdu marká pasobra señor Christopher Middelhof di e partido KLA a tuma un desishon entre skohe pa Dios òf polítika, i el a disidí ku e ta skohe pa Dios riba polítika. E lo sigui e yamada ku Dios tin riba e bida di e ku su kasá, i asina ei por hasi algu i trese un avivamiento nobo riba e pueblo di Kòrsou. Bon, ta asina ku laga nos pone pa promé ku mi mes a drenta e arena polítiko, tabata tin un konflikto hopi grandi den e sentido ku semper nos sa, ami ku mi kasá, nos ta tin un yamada pa bai den e direkshon spiritual i duna guiansa pa nos pueblo den e direkshon kristianismo, kaminda nos ta para riba prinsipionan bíbliko i introdusí lokual ta mas importante pa nos awendia, ku ta salbashon eterno pa nos pueblo. I den e kaso aki nos a skohe den e tempu ei, bou di hopi preshon di mi mes persona tambe, pa nos drenta e arena polítiko. I den e kaminata di polítiko aki nos a bin kuminsá haña mas i mas ku nos tabata asistí nos iglesia i mas i mas ku nos ta sigui haña mas enkuentro personal ku Dios. Nos a bin haña mas rekonfirmashon dia den dia afó ku nos no ta den e parti di e solushon, mas bien den e parti di konflikto i problema ku ta e arena polítiko. Mas asina nos ta sigui fòrsa ku nos tin ku sigui, nos tin ku sigui, pero mas bien den e delaster lunanan mas ku nunka mi mes personalmente haña un enkuentro sobrenatural, un enkuentro ku ami ta bisa awendia lo hasi un testimonio pa yuda hopi otro ku por ta den e mesun sirkunstansia ku nan no sa si nan tin ku skohe pa Dios òf lokual nan ta bezig kuné. Pero e importante ta pa komprondé ku ora Dios yama bo, n'e momento, n'e instante, kaminda bo ta, lokual bo por ta bezig kuné, importante ta pa nos komprondé e palabra obedesé. Antes ei mi ta kere m'a kapt'ele, m'a komprond'ele i m'a tum'ele i m'a obedesé. Anto den e palabra ei mes ta nifiká ku obedesé ta nifiká laga tur kos ku bo ta bezig kuné i sigui su direkshon. Anto den e kaso aki su direkshon ta pa nos sigui krese den su palabra, sigui den su mandamentunan i pa nos trese un avivamentu nobo pa Kòrsou. I ta esei ami ku mi kasá awor aki nos ta hopi kontentu ku por lo ménos pueblo di Kòrsou i tur ku a bin ta sostené Partido kla i mi mes persona personalmente a komprondé. I p'esei mi di ora Dios hasi un kos e ta hasié perfekto na su momento. Hopi bia nos ta kere ta na nos tempu, na nos momento, den nos sirkunstansia. No, ta na su momento. I nos mester sabi di hasi un kos, obedesé i ta fiel i tene fe. I ora nos tene fe, nos ta mira ku tur kos lo habri. Ta mesun kos den Romano 12:2 ta bisa bo ku ora e yama bo, nos no mester laga e pensamentu di mundu kambia nos, pero laga su pensamentu i su mandato kambia nos pensamentu pa su obra divino. I ta esei nos a aseptá awendia. Nos a aseptá su mandamentu divino pa nos kada un su bida i nos ta sumamente kontentu. I naturalmente pa Partido kla, E partido ta sigui, e bestuur a disidí ku e ke sigui ku e partido i sigui. E promé punto ku nan a hasi ora aki ta pa verhuis mesora for di e sede di Saliña pa bai na un sede den Oranje Penstraat, kaminda señor Pieters, presidente di e partido, lo sigui e kaminata i huntu ku e bestuur lo tuma un direkshon pa ku e lider próksimo nobo. Pero pa lokual ta trata Christopher Middelhof, awor aki nos a sigui den nos rutina divino pa nos sigui enkontrá nos propósito ku Dios tin pa nos i kiko ta bai hasi pa próksimo tempunan pa ku Kòrsou. Pasobra lokual nos ta sigur di dje ta ku ta bai bin un avivamentu poderoso pa Kòrsou.